Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv mbuo bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 17 yiemc, Yo^han Sou 15 zaang da'4 yiemc taux da'5 yiemc. I kang Ging-Sou yie doqc mbuo mangc jienv oc. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 17 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu yiem ndaangc maanc muotc, yietc zungv yaac bangc ninh maaih yietc nyeic. Mbuo mangc taux wuov joux waac, bangc wuov joux waac oc. Yo^han Sou 15 zaang da'4 yiemc taux da'5 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie. Naaiv Yesu gorngv nyei waac oc. Yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Hmei-nquaah maiv ziangh hmei-maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Yesu gorngv nyei waac-fangx, a'ngunc hmei caux a'ngunc nquaah naaiv, bun yietc joux waac naaiv, bangc wuov joux waac eix leiz hnangv nor. Mbuo buatc taux hmei-nquaah hnangv nor bangc taux hmei-maac. Naaiv bangc taux joux waac hnangv nor. Mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou. Ih hnoi mbuo hnangv nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hnangv nor bangc kaux mbuo nyei Tin-Hungh. Weic haaix nyungc mbuo zuqc bangc kaux? Hnangv haaix nor bangc kaux? Bangc kaux nyei fangx naaic hnangv haaix nor? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aah, yie mbuo bangc kaux meih. Yie mbuo se hnangv hmei-nquaah oix zuqc bangc hmei-maac meih wuov nor. Se gorngv yie mbuo ziangh jienv meih, yie mbuo ziouc haih ziangh biouv gitv. Se gorngv yie mbuo mv bangc kaux meih, yie mbuo mv ziangh jienv meih, yie mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc, yie mbuo nqaai zuqc pitv guangc. Meih nyei waac hnangv nor gorngv, meih ganh hnangv nor gorngv. Weic naaiv tov Singx Lingh tengx yie mbuo zanc-zanc bangc meih, yungz yie mbuo nyei maengc, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc, yungz yie mbuo sin zaangc nyei maengc, bangc meih goux yie mbuo, bangc meih beu yie mbuo, bangc meih bun qaqv yie mbuo, bun yie mbuo bangc kaux meih hnoi-hnoi zanc-zanc nzie jienv yie mbuo nyei maengc. Hnangv Cong-Mengh Sou hnangv gorngv ziex kang nyei gorngv taux yie mbuo oix zuqc bangc. Hnangv Gong-Zoh Sou ziex kang gorngv taux yie mbuo zuqc bangc. Yie mbuo oix zuqc bangc meih ziangh jienv. Yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc maaih mienh gorngv taux ninh mbuo gorngv mengh nyei gorngv yie mbuo zuqc yiem Ziouv ziangh jienv, haih nangh haih mingh haih daaih naaic, yiem Ziouv weic zuqc yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz mienh naaic, yietc zungv benx fangx. Buangv nzengc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, bun yie mbuo buatc taux gorngv zuqc bangc Ziouv, Zaangc Diex, sienx Ziouv nyei mienh naaic hnangv nor. Yie mbuo nyei maengc, yie mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv gorngv cuotv liuz Ziouv yie mbuo gengh maiv lamh dorngx bangc, maiv mienh bangc. Weic zuqc Ziouv ganh nduqc dauh hnangv dongh yie mbuo haih bangc, Zaangc Diex. Weic naaiv ih hnoi tov Ziouv njaaux yie mbuo bangc meih yiem nyungc-nyungc sic, yiem nyungc-nyungc ginv nyei. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo baamh mienh oc, mbuo baamh mienh aah, mouz laanh mienh maaih hnyouv oix bangc nyungc fai bangc nyungc mienh nyei. Maaih hnyouv oix bangc nyungc ga'naaiv fai maaih hnyouv oix bangc nyungc mienh. Yaac maaih mienh oix bangc mbuo, mbuo yaac oix bangc mienh. Yaac qiemx zuqc bangc fih hnangv nyei. Bangc se maaih longx nyei bangc, bangc yaac maaih mv longx nyei bangc. Wangc siangx nyei bangc naaic se hnangv laanh bangc laanh. Mv wangc siangx nyei bangc nor, mbuo bangc gorx mienh, mbuo ganh zungv haih tengx mbuo ganh mi'aqv. Mbuo buatc taux hnangv nor nyei bangc oix zuqc doix-dangc nyei bangc. Yesu mienh mbuo bangc kaux Tin-Hungh se yietc nyungc sienx Yesu mienh nyei ginv fai gorngv sienx Yesu mienh nyei gorn oc. Mbuo baamh mienh aah, mbuo haih ginv bangc ganh. Yiem naaiv seix zaangc hnangv nor, mbuo baamh mienh mbuo haih ginv bangc mbuo ganh. Mbuo haih ginv bangc ga'naaiv. Mbuo haih ginv bangc mienh. Fai gorngv mbuo haih ginv bangc Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh mbuo hnangv haaix nor zoux? Ih hnoi yie oix kuinx mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Weic mbuo oc bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Yesu mienh aah, mbuo longc, mbuo bangc kaux Ziouv yiem mbuo nyei njoux en. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc, E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc da'9 yiemc, njoux en mbuo yaac zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei waac caux cong-mengh. Hnangv Yaagorpc Sou da'1 zaang da'5 yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo haaix dauh maaih cong-mengh mv gaux, oix zuqc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ceix bun mbuo. Mbuo mv daan gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei njoux en, mbuo bangc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc cong-mengh nyei jauv. Zien nor, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh yiem nyungc-nyungc. Hnangv zorqv mbuo doqc Singx Nzung Sou 104:27 yiemc, mbuo nyei maengc naaic yietc zungv mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Hnangv Cong-Mengh Waac 3 zaang 5 yiemc taux 6 yiemc, yie gorngv, yie daux gaux, yie gorngv wuov nor, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv bangc naaic hnangv nor, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ganh, oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv, jauv-louc. Naaiv benx fangx gorngv taux mbuo bangc nyei. Yiem gorngv Ging-Sou naaic ninh buangv nzengc orqc, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Yiem Singx Nzung naaic ziex yiemc, ziex zaang njaaux taux mbuo gorngv mbuo hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Yiem Singx Nzung Sou naaic maaih ziex yiemc ziex zaang yaac njaaux taux mbuo gorngv kungx Tin-Hungh hnangv mbuo haih bangc, mbuo haih bangc duqv. Mv zeiz naaic mbuo mv maaih haaix nyungc mbuo haih bangc duqv orqc. Weic naaiv orqc, mbuo Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh ninh njaaux taux mbuo gorngv, mv daan gorngv mbuo haih bangc Tin-Hungh hnangv, mv baac mbuo hnangv haaix nor bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo yaac gorngv taux weic haaix nyungc mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Naaiv maaih camv nyei. Bangc kaux Tin-Hungh se zoux ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo bangc kaux naaic mbuo ei nyei, eix leiz naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh liuz zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei waac fai gorngv zoux hngongx nyei sic. Maaih deix mienh gorngv, O, yie mbuo sienx liuz Tin-Hungh, yie mbuo bangc kaux Tin-Hungh, haaix nyungc Tin-Hungh liuc leiz nzengc, zoux hngongx nyei sic. Mv zeiz orqc. Yesu naaic ninh, mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh, Yesu naaic ninh mv biu njiec yiem hlang jiex nyei dorngx. Ninh mv biu njiec weic zuqc Saadaan, mienv nyei hungh, heuc ninh zoux biux mengh gorngv ninh Tin-Hungh. Ninh gorngv, Meih gengh Tin-Hungh nyei Dorn naaiv, biu njiec naaiv aqv orqc. Yiem Matv^taai Sou 4 zaang 5 yiemc taux 7 yiemc, ninh mv zoux naaic. Zeiz orqc, ninh bangc kaux Zaangc Diex nyei, mv baac ninh mv zoux naaic, mv zoux hngongx nyei sic. Bangc kaux Tin-Hungh caux seix Tin-Hungh naaic mv fih hnangv. Maaih mienh naaic gorngv, Yie mbuo bangc kaux Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zoux sic daaih seix mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor. Bangc kaux Tin-Hungh mv zeiz gorngv mbuo mv longc Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei cong-mengh. Weic naaiv jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh bun mbuo, Ging-Sou haaix dauh cong-mengh mv gaux oix zuqc tov Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh orqc. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh naaic mbuo zuqc longc, maaih zuqc longc cong-mengh yiem mbuo nyei maengc nyei nyungc zeiv hnangv nor. Nyungc zeiv naaic hnangv nor, butv baengc mienh orqc. Butv baengc mienh ninh mbuo mv mingh ndie-sai biauv liuz ninh mbuo gorngv orqc, O, yie bangc kaux Tin-Hungh. Yie bangc kaux Tin-Hungh zorc yie, mv baac mv mingh ndie-sai biauv. Fai niouv cie nyei mienh orqc, ninh mbuo gorngv, O, yie bangc kaux Tin-Hungh nyei, mv baac yie niouv cie yie nqipv jienv m'zing, mv baac yie bangc kaux Tin-Hungh. Fai gorngv, O, yie bungx hnyouv Tin-Hungh, yie bangc kaux Tin-Hungh, mv baac yie niouv cie naaic, nyei buoz yie mv nanv jienv niouv cie dorngx. Niouv cie mv baac yie bungx guangc nyei buoz mingh. Gorngv yie bungx hnyouv Tin-Hungh, yie bangc kaux Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh ganh dorh yie nzuonx biauv. M'deix naaic se gorngv mbuo zaah longx naaic, naaic benx hngongx nyei sic. Naaic mv zeiz gorngv bangc kaux Tin-Hungh orqc. Se gorngv weic zuqc Tin-Hungh bun ndie-sai maaih cong-mengh, haih bun ndie-sai zorc mbuo, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, haih maaih m'zing, mbuo zuqc mangc jienv jauv. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih buoz, mbuo zuqc nanv jienv niouv cie. Mbuo haih dongh dangh bangc kaux Tin-Hungh, yaac dongh dangh zoux dongh mbuo baamh mienh, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh zoux nyei sic. Mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh dongh dangh mbuo mingh lorz ndie-sai. Mbuo mingh lorz ndie-sai, mbuo daux gaux gorngv, Ziouv, tov bun ndie-sai maaih cong-mengh haih zaah duqv nyei baengc, haih bun ndie tengx duqv nyei baengc. Naaic longc cong-mengh orqc. Fih hnangv nyei orqc, niouv cie yaac fih hnangv nyei. Mbuo haih daux gaux, Ziouv aah, bun yie haih nyie jienv, haih nzang nyei, haih simv nyei, haih niouv duqv cie horpc, haih mangc duqv buatc jauv, mangc longx nyei jauv. Yie simv guinh mingh guinh daaih naaic bun yie haih zoux duqv horpc. Mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh dongh dangh mbuo mingh ndie-sai. Mbuo yaac haih bangc kaux Tin-Hungh dongh dangh mbuo niouv cie nyei. Mbuo haih bangc Tin-Hungh niouv cie ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh goux jienv mbuo, beu jienv mbuo nyei, bun mbuo haih mingh duqv taux dorngx. Naaic Janx nyei waac gorngv orqc, Tin-Hungh naaic ninh sovereign, sovereignty of God and human responsibility. Baamh mienh dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh nyei, mbuo zuqc longc deix cong-mengh zoux gong dongh Tin-Hungh mbuo heuc zoux nyei. Mv zeiz gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh nor, haaix nyungc sueih nzengc Tin-Hungh zoux aqv. Mv zeiz hnangv nor, naaic benx hngongx nyei sic. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux mbuo haih bangc haaix dauh. Naaic nyei waac hnangv nor nyei, mbuo haih bangc haaix dauh? Sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mbuo horpc zuqc zanc-zanc fai gorngv norm-norm ziangh hoc naaic bangc kaux Ziouv. Maaih ziangh hoc naaic yiem mbuo nyei maengc naaic za'gengh maiv lamh bangc dorngx nyei. Mbuo haaix jangx mbuo haih hnangv nor orqc? Mbuo haaix jangx mbuo maiv lamh bangc dorngx, maiv lamh kaux dorngx nyei orqc? Mv baac zien sic naaic cuotv liuz mbuo bangc Tin-Hungh, mbuo gengh maiv maaih lamh bangc, yaac maiv maaih haaix nyungc haih bangc duqv dingc. Yiem Ging-Sou mbuo buatc nyungc zeiv camv gorx dongh baamh mienh ninh mbuo buangh zuqc sic. Cuotv liuz Tin-Hungh ninh mbuo maiv lamh bangc dorngx aqv. Hnangv mbuo buatc yiem Ndaa^ni^en oc, mbuo buatc yiem Ndaa^ni^en nyei maengc, ninh zuqc wuov zoi cuotv sienh gu'nyuoz kuotv wuov oc. Cuotv liuz ninh bangc Tin-Hungh naaic, maiv yietc nyungc ninh bangc aqv. Mbuo buatc ninh nyei doic oc, Shadrach, Meshach, Abednego naaic fih hnangv nyei oc, ninh mbuo zuqc zoi cuotv, zoi bieqc douh kuotv naaic, cuotv liuz ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc bangc aqv. Mbuo buatc taux fih hnangv nyei maaih ziex norm dorngx ninh mbuo gengh bangc kaux Ziouv njoux ninh mbuo. Mv zeiz nor ninh mbuo zuqc guangc ninh mbuo maengc. Bangc kaux Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv mbuo mv zoux dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, dongh baamh mienh haih zoux nyei, fai gorngv zoux dongh wuov mbuo nyei buonc gong. Bangc kaux Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv oc mbuo mv zoux Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo zoux nyei, mbuo sueih Tin-Hungh ganh zoux duqv mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Bangc kaux Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv mbuo ganh ei ganh nyei hnyouv zoux liuz mbuo mv gunv mv goux liuz wuov deix gorngv, Ov, yie bangc kaux Tin-Hungh aqv. Mv zeiz hnangv nor. Bangc kaux Tin-Hungh se mbuo bun Tin-Hungh mingh ndaangc. Mbuo bun Tin-Hungh mingh ndaangc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Yiem mbuo nyei maengc mbuo bangc kaux Tin-Hungh, haaix nyungc baac mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh. Hnangv cong-mengh waac gorngv nor, nyungc-nyungc sic mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh, mbuo mbuox ndaangc Tin-Hungh, lorz ndaangc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh mingh wuov ndaangc. Mbuo yaac bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei ga'hlen. Mv zeiz bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei nqa'haav orqc. Maaih mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, ninh mbuo mingh wuov ndaangc bun Tin-Hungh yiem ninh mbuo nqa'haav. Liuz ninh mbuo gorngv, Ov, ninh mbuo sienx Tin-Hungh lorqc, ninh mbuo zoux liuz naaiv, ninh mbuo se gorngv ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc zoux liuz, ninh se gorngv ninh mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh. Nzamc Leiz-Latc Sou 31 zaang da'betv yiemc gorngv, Ziouv ganh oix yiem meih mbuo wuov ndaangc maengx. Ninh yietc liuz maiv bungx ndortv meih yaac maiv guangc meih, maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv huaang. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh oix mingh ndaangc. Maaih eix leiz gorngv ninh oix dorh jauv goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv, Yesu naaic, ninh mingh ndaangc, mbuo gan jienv ninh. Maaih eix leiz gorngv mbuo haih bangc kaux haaix dauh? Mbuo haih bangc kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc weic zuqc ninh mingh ndaangc dorh jienv mbuo. Ninh mingh ndaangc dorh jienv mbuo oc. Mbuo haih bangc Tin-Hungh, mbuo qiemx zuqc bangc Tin-Hungh. Mbuo mv daan gorngv mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh hnangv, mbuo yaac zuqc qiemx zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Maaih mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei oc, mv baac mv bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo zien-zien nor mbuo haih gengh zien haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh nyei fai? Mbuo oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh yiem diemv-diemv qiex. Naaiv naaic Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo hnangv nor. Mbuo maaih qiex naaic diemv-diemv haih mingh haih daaih naaic Tin-Hungh bun mbuo daaih hnangv. Diemv-diemv qiex mbuo zungv zuqc bangc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Baamh mienh mbuo mouz laanh mienh haih maaih hnyouv oix bangc nyungc nyei. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo ngorc lorz nyungc daaih bangc kaux yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc oc, zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv zien, mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc naaic, yiem wuov lomc naaic mbuo buatc mbuo oix bangc nyungc dongh mbuo sienx gorngv gauh hlo mbuo. Buatc diuh ndiangx gauh hlang deix mbuo, mbuo yaac oix bangc kaux naaic. Buatc norm mbong gauh hlo deix mbuo yaac oix zuqc bangc taux naaic. Buatc norm ndoqv gauh hlo deix, buatc norm wuom-domh gauh hlo deix, mbuo oix mingh zaangc naaic. Weic zuqc mbuo oix laaic duqv mbuo haih bangc duqv naaic. Buatc lungh hlang deix mbuo oix bangc taux naaic. Mbuo baamh mienh naaic yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo ngorc bangc nyungc, bangc nyungc fai bangc nyungc mienh fai bangc nyungc ga'naaiv nyei. Maaih mienh mbuo bangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Maaih mienh mbuo bangc nyungc-nyungc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo bangc kaux Tin-Hungh dongh wuov zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Mbuo mv zeiz bangc kaux zeix daaih nyei ga'naaiv, mbuo yaac mv zeiz bangc kaux zeix daaih nyei mienh. Baamh mienh aah, mbuo buatc oc, ninh mbuo ziangh seix lorz nyungc daaih bangc nyei. Lorz nyungc daaih bangc, lorz nyungc daaih sienx, lorz nyungc daaih zaangc, lorz nyungc daaih bun ninh mbuo buatc gauh ninh mbuo haih bangc duqv oc yiem ninh mbuo nyei maengc. Cuotv liuz ninh mbuo bangc kaux Yesu, mbuo baamh mienh Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, cuotv liuz mbuo bangc kaux Yesu, nyungc-nyungc dongh mbuo lorz nyei, dongh ninh mbuo lorz nyei daaih bangc kaux naaic, maiv maaih yietc nyungc haih bangc kaux duqv wuonv. Mv gunv ninh mbuo lorz haaix nyungc baac ninh mbuo mv haih kaux duqv wuonv. Cuotv liuz ninh mbuo lorz duqv Yesu Giduc daaih, dongh ninh mbuo haih bangc kaux dongh wuonv nyei gorn-ndoqv, weic zuqc Tin-Hungh nduqc dauh zoux wuonv nyei gorn-ndoqv. Weic Tin-Hungh ei jienv ninh gorngv nyei waac, mbuo baamh mienh cingx daaih haih bangc duqv zuqc ninh, kaux duqv wuonv ninh, haih bungx hnyouv ninh. Cuotv liuz mbuo bangc kaux Yesu, mbuo mv haih duqv njoux. Cuotv liuz mbuo bangc kaux Yesu oc, mbuo mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo gengh zuqc bangc kaux Yesu. Mbuo mv haih bangc ganh. Mbuo baamh mienh mbuo mv haih bangc ganh weic zuqc mbuo ganh mbuo zungv yienc jienv nyei. Mbuo mv haih bangc ga'naaiv weic zuqc ga'naaiv naaic jiex jienv mingh. Mbuo naaic mv haih zanc-zanc bangc mienh weic zuqc mienh yienc jienv mingh, mienh suiv jienv mingh, mbuo mv haih bangc mienh. Weic naaiv oc, mbuo kungx haih zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh orqc, nduqc dauh haih zanc-zanc caux mbuo yiem. Ga'naaiv ninh yienc jienv mingh, mienh suiv jienv mingh, mienh yienc jienv mingh, mbuo ganh mbuo zungv haih bangc kaux mbuo ganh. Maaih norm ziangh hoc mbuo mv haih tengx mbuo ganh mi'aqv, mbuo zuqc bangc kaux mienh mi'aqv. Norm baav ziangh hoc mbuo zungv haih bangc mienh mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh naaic mbuo zanc-zanc haih bangc duqv ninh. Maaih ziangh hoc ganh zungv mv haih bangc ganh. Maaih ziangh hoc mbuo zungv mv haih bangc ga'naaiv. Maaih ziangh hoc mbuo zungv mv haih bangc mienh. Mv baac mbuo zanc-zanc maaih ziangh hoc haih bangc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Bangc kaux naaic hnangv nor, liuz da'nyeic nyungc yie oix dau naaic hnangv nor, weic haaix nyungc mbuo bangc kaux Tin-Hungh? Mbuo haih bangc kaux dauh, mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh. Weic haaix nyungc mbuo bangc kaux Tin-Hungh? Weic zuqc yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc yienc jienv mingh. Mv bangc kaux Tin-Hungh naaic gengh mv wuonv. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv hnangv nyungc-nyungc yienc jienv mingh, kungx Tin-Hungh maiv goiv yienc. Sorng mbuo zuqc bangc naaic, mbuo zuqc bangc dongh mv goiv yienc. Ninh gorngv nyei waac ninh ei jienv zoux, dongh Tin-Hungh daaih yietc liuz yiem. Mbuo haih bangc nduqc nyungc naaic hnangv nor. Mbuo nyei maengc yaac maaih ziex nyungc yienc jienv mingh. Ih hnoi mbuo maaih, njang hnoi mbuo haih ndortv. Ih hnoi mbuo buatc mbuo duqv longx, njang hnoi mbuo haih butv baengc. Ih hnoi mbuo funx jaaix nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc, njang hnoi mbuo haih zieqv duqv gorngv naaic mv maaih jaax-zinh. Weic mbuo mv maaih hiuv duqv gorngv njang hnoi nyei sic. Ih hnoi oc, mbuo za'gengh oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Jienv gorx yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo oix zuqc bangc, mbuo oix zuqc bangc kaux Ziouv weic zuqc kungx nduqc dauh Ziouv hnangv haih bun mbuo maaih orn-lorqc. Mienh oix bangc nyungc naaic weic zuqc ninh mbuo mv maaih orn-lorqc, daaih ninh mbuo zuqc bangc nyungc. Ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo bangc mv nyungc nor bun ninh mbuo gauh maaih orn-lorqc. Mienh maaih deix ninh mbuo bangc ga'naaiv, ninh mbuo laaic gorngv duqv ga'naaiv nor ninh mbuo maaih orn-lorqc, ninh mbuo a'hneiv aqv. Ninh mbuo bangc mienh, ninh mbuo laaic ganh duqv mienh nor daaih ninh mbuo maaih orn-lorqc aqv. Naaiv hnangv jaa, maaih deix mienh mbuo laaic duqv ninh mbuo nongc mv dauh mienh nor daaih ninh mbuo duqv orn-lorqc aqv, ninh mbuo bangc haih bangc duqv zuqc ninh aqv. Mv haih nyungc oc. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh haih bangc duqv. Ye^le^mi Sou 17 zaang da'7 yiemc taux da'8 gorngv, kaux Ziouv nyei mienh se za'gengh kaux ninh wuov deix, kaux daaih bangc oc. Ninh gorngv zungv oix duqv orn-lorqc. Ninh hnangv ndiangx ziangh jienv ndoqv-hlen, ndiangx nyei nzungh cuotv mingh taux wuom, yuoqv nyei ziangh hoc, yuoqv nyei ziangh hoc maiv gamh nziex, weic zuqc ninh nyei normh zanc-zanc maeng nyei, haanz nyei hnyangx ninh yaac maiv nzauh, weic zuqc zanc-zanc ziangh biouv maiv dingh. Corc mbuo doqc Singx Nzung Sou da'1 zaang yaac gorngv fih hnangv nyei oc. Oix maaih orn-lorqc nyei mienh oix zuqc hnangv nor. Ninh mbuo maengc ziangh hnangv nor. Zoux haaix nyungc mbuo bangc kaux Tin-Hungh oc, mbuo oix maaih orn-lorqc. Kungx bangc kaux Tin-Hungh bun mbuo maaih orn-lorqc. Orn-lorqc se mv zeiz gorngv mv maaih sic. Orn-lorqc naaic mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic. Mbuo maaih orn-lorqc naaic weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo maaih orn-lorqc naaic yiem sic mbu'ndongx mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv mbuo. Naaiv naaic jienv nyei hnangv nor. Kungx bangc kaux Tin-Hungh bun mbuo haih wuonv yiem mv wuonv nyei lungh ndiev. Kungx bangc kaux Tin-Hungh yiem naaiv oc, bun mbuo maaih lamh bangc dorngx yiem maiv maaih bangc nyei lungh ndiev. Mbuo hnamv taux mbuo ganh aah, maaih haaix nyungc mbuo haih bangc yiem naaiv seix zaangc naaiv? Maaih haaix nyungc mbuo gengh haih bangc oc? Maaih haaix nyungc mbuo gengh haih bangc duqv dingc? Maaih deix mienh gorngv, yie bangc mienh, mienh haih nzuonx seix nyei, mienh haih biaux nyei, mienh haih tiuv yienc nyei. Nduqc dauh Tin-Hungh dongh mbuo haih bangc duqv wuonv. Baamh mienh mbuo qiemx zuqc bangc nyungc. Baamh mienh mbuo qiemx zuqc bangc nyungc nyei. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh gauh longx jiex bangc ga'naaiv, bangc baamh mienh fai bangc ganh. Mbuo zuiz-mienh mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo mv haih njoux ganh. Mbuo zuqc bangc kaux Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, mbuo sienx naaic, mbuo bangc kaux naaic bun mbuo duqv njoux, mbuo zieqv duqv naaic, mbuo nyiemc naaic, mbuo ziouc qiemx zuqc Tin-Hungh. Mbuo zuqc, mv daaih gorngv mbuo qiemx, mbuo zuqc bangc, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh yiem naaic hnangv. Mbuo oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh yiem nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, dongh mbuo buangh nyei, dongh mbuo oix nyei. Yiem naaiv baamh gen nor, mbuo bangc kaux Tin-Hungh weic mbuo mv horpc zuqc bangc kaux ganh. Mbuo bangc Tin-Hungh naaic weic zuqc mbuo mv horpc zuqc bangc taux mbuo ganh. Mbuo mv horpc zuqc bangc kaux ga'naaiv, mbuo yaac mv horpc zuqc bangc kaux mienh. Zeiz lorqc, mbuo maaih mienh, maaih caamx baav, maaih norm baav ziangh hoc mbuo haih zuqc bangc ninh mbuo nyei. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv bangc kaux ninh mbuo benx wangc siangx nyei bangc. Maaih mienh ninh mbuo bangc ga'naaiv, bangc mienh, zorqv ga'naaiv jiex mingh, mienh jiex mingh, ninh mbuo bangc ninh mbuo ganh ninh mbuo mv haih zoux aqv. Mbuo buatc ninh mbuo namx hnyouv ndortv hnyouv. Mbuo buatc oc, naaiv naaic jienv nyei mbuo bangc kaux naaic hnangv coqv cuotv seix nyei gu'nguaaz bangc kaux ninh nyei domh mienh. Ninh mbuo bangc kaux naaic mbuo buatc taux mbuo naaic sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc bangc kaux mbuo tin-dorngh Diex naaic hnangv nor nyei. Hnangv Bide gorngv nor, hnangv cuotv hoqc cuotv seix gu'nguaaz hopv nyorx nor, liuz Baulo gorngv hlo daaih zuqc nyanc orv nor oc, hnangv nor. Mbuo buatc yietc douh yietc douh ninh mbuo bangc ganh nyungc nyei. Mbuo gu'nguaaz faix ziangh hoc naaic se yungz daaih naaic gengh nyungc-nyungc bangc kaux domh mienh nzengc. Ninh mbuo hlo deix oc, ninh mbuo bangc kaux domh mienh deix nyei, mv baac maaih deix ninh mbuo mv zuqc bangc aqv. Ninh mbuo hlo deix benx domh mienh nor, ninh mbuo bangc kaux domh mienh nyei, maaih camv nyei ninh mbuo mv zuqc bangc aqv. Ninh mbuo gox daaih ninh mbuo ganh maaih jaa, ninh mbuo bangc kaux domh mienh nyei oc, mv baac maaih camv nyei ninh mbuo mv zuqc bangc aqv. Deix baav bangc mbuo dorh fu'jueiv fun fai bangc ziex nyungc deix oc, mv baac mv zeiz bangc, ninh mbuo bangc naaic yienc jienv mingh, mv baac ninh mbuo ndongc haaix baac ninh mbuo daaih bangc taux mbuo nyei. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor nyei. Mbuo bangc kaux Ziouv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh lauh jienv mingh. Mbuo bangc kaux Ziouv naaic, yienc jienv mingh nyei, mv baac nduqc dauh Tin-Hungh naaic mbuo haih bangc duqv. Mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh weic bun mbuo haih maaih wuonv nyei mouz deic. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh bun mbuo maaih, mbuo mv zuqc bangc ganh, bun mbuo mv zuqc bangc ga'naaiv, mv zuqc bangc mienh. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh weic bun mbuo nyei maengc sung, mbuo nyei maengc wuonv, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv bangc kaux Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo buangh zuqc sic naaic, ninh mbuo maengc gengh mv wuonv nyei aqv. Mv baac bangc kaux Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo buatc mv gunv gorngv maaih haaix nyungc wuom-laangc wuonc buonc daaih, maaih haaix nyungc nziaaux buonc daaih, ninh mbuo wuonv nyei yiem Ziouv weic zuqc ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Bangc kaux Tin-Hungh naaic dorh mbuo oc, bangc kaux Tin-Hungh naaic dorh mbuo oc, goux mbuo nyei maengc. Mbuo bangc Singx Lingh longc Tin-Hungh nyei waac hnangv dang ziux jienv mbuo nyei jauv, bun mbuo haih yangh duqv horpc yiem hmuangx nyei lungh ndiev. Corc mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh nyei waac, mv bangc kaux Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haaix nor ginv, mbuo haaix nor zoux naaic, daaih mienh camv zoux mbuo haaix nor zoux, mienh camv dorngc mbuo yaac dorngc, mienh ndorpc mbuo yaac ndorpc. Mbuo zuqc ginv ei jienv yangh hepc nyei jauv, bun Tin-Hungh nyei waac dorh jienv mbuo. Hnangv nor, yiem hmuangx nyei lungh ndiev, yiem orqv nyei lungh ndiev naaic, mbuo gauh oix zuqc bangc kaux Singx Lingh longc Ziouv nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh dongh mbuo buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, dongh mbuo zuqc ginv, zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic nyei ziangh hoc, zuqc hungh jaa hoic nyei ziangh hoc, zuqc baamh gen maaih ziex nyungc koux zaeng mbuo, kuangx mbuo, hopv mbuo nyei ziangh hoc, zuqc baamh gen nyei jauv baeng mbuo nyei ziangh hoc, mbuo mv deix norm-norm ziangh hoc naaiv mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Hnangv nor naaic, mbuo naaic gaax, setv mueiz da'faam nyungc, mbuo hnangv haaix nor kaux Tin-Hungh? Mbuo hnangv haaix nor bangc kaux Tin-Hungh? Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh hnangv hmei nquaah bangc hmei maac nor. Bangc naaic hnangv nor nyei. Gorngv taux naaiv, naaiv mbuo zoux ndeic mienh mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei oc. Yesu ganh gorngv yiem Yo^han Sou 15 zaang da'4 yiemc taux da'5 yiemc ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Naaiv gorngv taux bangc nyei aqv. Naaiv ziangh jienv naaic bangc oc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, hmei nquaah maiv ziangh hmei maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo fih hnangv nyei, se gorngv meih mbuo maiv ziangh jienv yie, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Mbuo buatc zorngv mbuo mv zanc-zanc bangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, diemv-diemv qiex nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Zorngv mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh naaic, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv cuotv naaic weic zuqc mbuo bangc hmei maac, bangc Tin-Hungh nyei waac yungz jienv mbuo, bangc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou naaic buangv nzengc sienx Yesu nyei mienh bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo mangc haaix ndau buangv nzengc oc? Hipv^lu Sou 11 zaang. Mv zaang Ging-Sou naaiv buangv nzengc ziangh zaang Ging-Sou gorngv taux gorngv sienx Yesu mienh hnangv haaix nor bangc kaux Tin-Hungh, ninh mbuo nyei sienx fim naaic hnangv haaix nor, ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo buatc mv deix yietc zungv benx bangc kaux Tin-Hungh nyei mienh yiem Hipv^lu Sou 11 zaang naaic. Mbuo doqc muonc cuotv, yie mv oix doqc ziangh zaang, mv baac mbuo nzuonx mingh mbuo doqc duqv mi'aqv. Benx fangx bun mbuo, benx nyungc zeiv bun mbuo, dongh maaih sienx fim nyei mienh. Ninh mbuo sienx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, zoux ei jienv Ziouv. Mv gunv gorngv haaix gitv lungh ndiev, haaix norm deic-bung, haaix doic mienh, yiem haaix norm dorngx, mv gunv gorngv haaix gitv nyei ziangh hoc, mienh camv nyei ninh mbuo haih maaih, ninh mbuo haih yiem, ninh mbuo haih ginv yiem ninh mbuo maengc, haih ginv bangc kaux Tin-Hungh, haih ginv bungx hnyouv Tin-Hungh, haih ginv sienx Tin-Hungh nyei waac. Mv deix yietc zungv mienh naaic, ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh, bangc kaux ninh nyei waac, bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, bangc kaux Tin-Hungh nyei gong, bangc kaux Tin-Hungh nyei hatc maaz, bangc kaux Tin-Hungh laengz nyei waac. Ninh mbuo bangc naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo bangc taux mv deix. Mbuo hnangv haaix nor bangc kaux Tin-Hungh? Mbuo bungx hnyouv ninh, mbuo dorh nyungc-nyungc mingh mbuox ninh, caux ninh jiu tong daux gaux, muangx ninh nyei waac, doqc Ging-Sou, dorh Ging-Sou nyei waac daaih yiem mbuo nyei maengc, yienc mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv, hnangv wuom oc, hnangv ndiangx nyei nzungh njiec mingh wuom. Tin-Hungh nyei waac hnangv wuom nor yungz nzungh. Ninh faaux ninh nyei ndiangx-hmei maac mingh oc, ninh se daaih bun zoux nquaah nyei duqv longx. Weic naaiv ninh gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh, mbuo mv haih bangc kaux mbuo ganh. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Biux mengh yiem mbuo nyei daux gaux nyei jauv, yiem mbuo zieqv duqv ninh nyei qaqv, ninh nyei hatc maaz. Mbuo hnangv nor, mbuo bangc kaux Tin-Hungh hnangv nor, mbuo zieqv duqv ninh. Mbuo taaih ninh weic zuqc mbuo taaih ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo doqc ninh nyei waac Ging-Sou, mbuo hoqc ninh nyei waac Ging-Sou, mbuo haih ei jienv zoux. Dongh Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv wuov deix, mbuo zuqc ei jienv zoux. Naaiv bangc kaux Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh yiem maanc sic sueih Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz. Mv baac dongh Tin-Hungh gorngv nyei waac mengh nyei Ging-Sou naaic, mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo mv zeiz gorngv, o, mbuo sueih Tin-Hungh liuc leiz, mbuo bangc kaux Tin-Hungh naaic, mbuo goiv bangc kaux Tin-Hungh, mbuo zoux nyei doix-dekc Tin-Hungh, mv baac gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh naaic mv haih hnangv nor. Mienh haih zoux hnangv nor, mv baac naaic doix-dekc Ging-Sou nyei waac. Mbuo mv haih kaux ganh. Mbuo mv haih bangc ganh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic zoux se horpc nyei, weic zien-zien zaangc Tin-Hungh. Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc. Weic Tin-Hungh zoux nyei gong, mbuo zuiz-mienh duqv Tin-Hungh njoux mbuo, sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv nor, mbuo zuqc mv zeiz kaux ganh, mv zeiz bangc ganh, mv baac mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Bangc kaux Tin-Hungh nyei maengc, mbuo zorqv mbuo ganh ziec hnangv yiem loz-ngaengc waac naaic dorh saeng-kuv mingh ziec daic mi'aqv. Mv baac naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh dongh mbuo maaih nzauh nyei ziangh hoc, mbuo maaih mbungh mbienv nyei ziangh hoc, dongh mbuo maaih tuix bouc nyei ziangh hoc, mbuo yaac zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh Diex goux yaac cau fiem taux mbuo bangc kaux naaic hnangv nor oc. Mbuo bangc ninh naaic hnangv nor. Mbuo mouz laanh mienh maaih qiemx zuqc nyei. Mbuo mouz laanh mienh maaih baengc nyei. Zoqc deix camv deix mbuo maaih nyei oc, maaih sin zaangc nyei baengc, maaih hnyouv nyei baengc, maaih lingh wuonh nyei baengc. Zoqc deix camv deix mbuo mouz laanh maaih nyei. Maaih ziex nyungc oc, mbuo mouz laanh mienh maaih ziex nyungc mbuo zuqc nyiex, maaih ziex nyungc mbuo zuqc ndaam, maaih ziex nyungc mbuo zuqc ngatv jienv mbuo hnoi-hnoi naaic maaih nyei. Zoqc deix camv deix naaic maaih nyei. Mv baac mbuo haih ginv bangc kaux Tin-Hungh. Se gorngv oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, sienx Yesu se gorngv mbuo nyei Ziouv gorngv oc, mbuo mouz laanh mienh mbuo ngorc bangc nyungc nyei. Hnangv nor bun mbuo nyei hnyouv ngorc bangc kaux Tin-Hungh, hnyouv ngorc lorz taux Tin-Hungh, hnyouv ngorc zaangc Tin-Hungh. Weic naaiv yietc nyungc jienv nyei oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic tin-dorngh Diex hiuv duqv mbuo qiemx nyei. Ndaangc mbuo tov ninh hiuv duqv nyei, hnangv naaic mbuo zuqc bangc kaux ninh. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc oc. Bangc kaux nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv bangc deix hnangv, liuz maaih deix mbuo bangc mbuo ganh, mv zeiz oc. Bangc nzengc Tin-Hungh yiem nyungc-nyungc. Mbuo bun Tin-Hungh yiem wuov ndaangc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh yiem ga'hlen dorh jienv mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Yesu gorngv nyei waac-fangx taux fu'jueiv oc. Yesu gorngv waac-fangx mbuo haiz fu'jueiv mbui, sai-gorx mbuo gorngv, O, heuc fu'jueiv biaux go deix. Yesu gorngv heuc fu'jueiv daaih naaiv. Yiem Matv^taai Sou 18 zaang da'4 yiemc, ninh gorngv, yie doqc 2 yiemc. Yiem Matv^taai Sou 18 zaang da'2 taux da'4 ninh gorngv, Yesu ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, cuotv liuz meih mbuo goiv hnyouv zoux hnangv fu'jueiv nor, meih mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Zoux haaix nyungc ninh gorngv naaiv oc? Fu'jueiv naaic yietc nyungc naaic, yietc nyungc gorngv taux fu'jueiv naaic fangx naaic, ninh mbuo bangc. Ninh mbuo bangc oc. Fu'jueiv naaic gu'nguaaz ziouc ninh mbuo bangc domh mienh. Fu'jueiv faix ziouc bangc domh mienh. Ninh dorh naaiv fangx bun mbuo njaaux taux mbuo bangc. Cuotv liuz mbuo bangc kaux Tin-Hungh, cuotv liuz mbuo sienx kaux Tin-Hungh, cuotv liuz mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc zuotc fu'jueiv nyei nyungc bangc mbuo nyei Tin-Hungh Diex. Mbuo zuqc hnangv fu'jueiv nor zuotc oc, bangc hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo buatc taux mbuo nyei fu'jueiv bangc mbuo. Mbuo zuqc hnangv nor bangc kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh bun ziex nyungc fangx daaih bun mbuo mangc taux gorngv mbuo zuqc bangc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, Tin-Hungh heuc sienx Yesu nyei mienh bangc kaux ninh. Bangc kaux Tin-Hungh se benx qaqv bun mbuo. Maaih camv nyei oc, mbuo haiz mau, mbuo buangh zuqc ziex nyungc, mbuo qiemx zuqc nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haiz maaih nyungc daaih yiem mbuo ga'hlen mbuo haih bangc duqv zuqc. Yie gorngv mbuox mbuo, kungx Tin-Hungh nduqc dauh mbuo haih bangc duqv zuqc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh maiv ziangh jienv yie, ziouc hnangv diuh hmei-nquaah zuqc pitv guangc, nqaai mingh yaac zuqc nzaaux daaih dapv douz, douz-nzauc buov guangc mingh. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo, meih mbuo tov haaix nyungc, meih mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, meih mbuo ziouc bun mienh taaih yie nyei Die. Hnangv naaic meih mbuo ziouc benx yie nyei sai-gorx. Mbuo benx Yesu nyei mienh. Mbuo hnangv naaiv duqv mbuo zoux Yesu nyei mienh oc. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Yo^han Sou 15 zaang da'6 yiemc taux da'8 yiemc gorngv, naaiv naaic, mbuo nyei maengc nor, maaih camv nyei mbuo mv zanc-zanc bangc Yesu hnangv mbuo horpc zuqc bangc nor. Weic zuqc maaih mienh hnangv ninh gorngv, hnangv nquaah zanc-zanc bangc hmei-maac. Yie mv zuangx ga'naaiv mienh, mv baac hiuv duqv gorngv haaix nyungc nquaah mv bangc jienv, mv ziangh jienv hmei-maac nor, haaix nyungc ga'naaiv mv ziangh jienv ninh gorn nor, meih wuotv nauv fai meih pitv guangc nor, ninh nqaai, ninh daic mi'aqv. Corngv ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo zuqc ziangh jienv Ziouv, mbuo zuqc bangc kaux Ziouv zanc-zanc. Ziouv nyei waac naaic zoux ziangh jienv mbuo. Mbuo hnangv nor bangc kaux Tin-Hungh oc. Corngv mbuo mv doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo mv haiz Tin-Hungh waac nor, mbuo hnangv nor bangc kaux ninh. Mbuo bangc hnyouv, mbuo gorngv, Ov, yie bangc Tin-Hungh. Mbuo haih hnangv nor gorngv oc, gorngv baeqc waac fai oc. Mv baac gengh zien bangc naaic, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo. Mbuo zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh nyei waac, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo bangc kaux Tin-Hungh hnangv nor, bangc kaux ninh nyei waac. Ziangh jienv Ziouv, Ziouv nyei waac ziangh jienv mbuo, fai bangc kaux Ziouv nyei waac nyei mienh, mv daaih gorngv mbuo duqv fuqv, mv daaih gorngv mbuo duqv ziangh biouv gitv, mbuo yaac taaih Tin-Hungh, mbuo yaac benx ninh sai-gorx, gengh fuqv camv gormx fungc aqv. Bangc kaux Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Corngv mbuo gengh yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo bangc kaux Tin-Hungh yiem nyungc-nyungc nor, mbuo buatc Tin-Hungh nyei fuqv liouc njiec daaih yiem mbuo nyei maengc nyei. Zeiz lorqc, mbuo buangh nyei sic deix baav zungv gauh kouv jiex pou-tong mienh buangh zuqc nyei. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc zungv gauh camv dongh pou-tong mienh buangh zuqc nyei. Mv baac mbuo gengh buatc duqv longx nyei Tin-Hungh nyei fuqv liouc njiec daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc mbuo yaac buatc ziangh Singx Lingh nyei biouv camv nyei, weic zuqc mbuo bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac dorh jienv mbuo. Yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo haih ginv. Mbuo ginv bangc mbuo ganh, bangc mbuo ganh qaqv, mbuo nyei za'eix, mbuo nyei cong-mengh, bangc mbuo haih zoux nyei. Mbuo hnamv daaih mbuo haih bangc taux haaix zanc? Mbuo yaac haih ginv bangc mienh nyei oc, bangc mienh tengx mbuo nyei. Mbuo ginv daaih bangc mbuo auv, bangc mbuo nqox, bangc mbuo hmuangv doic, bangc jiu-baang mienh, bangc ga'nyiec mienh. Mbuo hnamv daaih mbuo haih bangc duqv taux haaix zanc mienh naaic? Mbuo yaac haih ginv oc, mbuo bangc ga'naaiv oc. Mbuo hnamv daaih oc, ih hnoi mbuo maaih ga'naaiv camv gorngv, mv baac njang hnoi mbuo haih ndortv nzengc mbuo ga'naaiv nyei. Ih hnoi ga'naaiv maaih jaax-zinh, njang hnoi mv maaih jaax-zinh maaih nyei. Mbuo hnamv daaih mbuo haih bangc duqv ga'naaiv taux haaix zanc? Se gorngv mbuo bangc mbuo ganh, mbuo bangc mienh, mbuo bangc ga'naaiv naaic doix-dekc taux bangc kaux Tin-Hungh nyei eix leiz. Cong-Mengh Waac da'3 zaang ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo oc, da'5 yiemc taux 6 yiemc, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh. Naaiv oix zuqc bangc Tin-Hungh nzengc, mv dungx bangc mbuo ganh. Yiem mbuo zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih mbuo yangh horpc nyei jauv-louc. Mbuo longc nzengc hnyouv bangc kaux Tin-Hungh, mv dungx bangc ganh, mv dungx bangc mienh, mv dungx bangc ga'naaiv. Yie mv zeiz gorngv yiem jiu-baang naaic mbuo mv horpc zuqc laanh bangc laanh, laanh tengx laanh. Mv zeiz, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, mbuo zuqc hnangv nor nyei. Mv baac nyungc baav yiem naaiv mbuo seix zaangc dongh jienv nyei ga'naaiv naaic, mbuo cuotv liuz Tin-Hungh, mv maaih mienh haih tengx mbuo. Sorng mbuo bangc kaux Tin-Hungh longx haic. Yiem I^saa^yaa Sou 55 zaang da'8 yiemc taux 9 yiemc gorngv, Ziouv gorngv, Tin-Hungh ninh hnangv naaiv gorngv, Yie hnamv nyei sic se maiv hnangv meih mbuo hnamv nyei. Yie nyei jauv yaac maiv hnangv meih mbuo nyei jauv, weic zuqc lungh leih ndau ndongc haaix hlang, yie nyei jauv hnangv wuov nor gauh hlang meih mbuo nyei jauv. Yie hnamv nyei sic gauh hlang meih mbuo hnamv nyei sic. Weic naaiv oc, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo gengh oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc, mv daan gorngv mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh, mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Hnangv Yaagorpc Sou da'1 zaang 22 nor, maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh waac. Mv zeiz gorngv, Ov, yie haiz liuz doz, haiz mienh njaaux liuz, yie doqc liuz Ging-Sou gaux mi'aqv. Mbuo doqc liuz Ging-Sou zuqc ei jienv zoux. Kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Mbuo ei jienv zoux naaic biux mengh gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh nyei waac. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh oc? Weic zuqc Ziouv naaic ninh gengh hiuv duqv nyungc-nyungc, mbuo mv hiuv duqv nyungc-nyungc. Ziouv naaic Tin-Hungh, mbuo naaic mv zeiz. Tin-Hungh naaic zeix wuov dauh, mbuo naaic zeix nyei ga'naaiv. Tin-Hungh naaic dunh yunh, mbuo naaic zuiz-mienh. Ninh hnamv nyei sic mv hnangv mbuo hnamv nyei sic. Ninh nyei jauv mv hnangv mbuo nyei jauv. Weic naaiv mbuo gengh zuqc bangc kaux ninh. Ninh hnamv nyei dorngx oc, mbuo hnamv mv zaaic. Ninh zoux nyei sic mbuo hnamv mv zaaic. Ninh nyei jauv naaic mbuo hnamv mv zaaic. Weic naaiv nzunc baav cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo jiu-baang, hnangv mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo taux daaih janx suiv deix dorngx, suiv deix don, mbuo haiz mv guenx gorngv mv fungc aqv oc, mbuo haiz, o, buatc ganh nyungc gorngv mv fungc mi'aqv. Mv baac mbuo buatc oc, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv mv gunv hnangv nor baac, jiu-baang naaic mienh mv zeiz dorngx. Se gorngv mienh jorm hnyouv zaangc Tin-Hungh nor, mv gunv yiem haaix norm dorngx aac, ninh mbuo haih zaangc Tin-Hungh nyei. Mv jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nor, mv gunv dorngx ndongc haaix yaauc, ninh mbuo mv zaangc. Se gorngv jorm hnyouv gan longx Tin-Hungh mienh, yiem mbaengx-kuotv, yiem liuh, yiem biauv, ninh mbuo haih zaangc, ninh mbuo jorm hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei. Hnangv yiem gong-zoh nyei ziangh hoc, hnangv yiem zinh ndaangc jiu-baang oc, yiem norm biauv suiv jienv mingh, maaih deix yiem ga'nyiec ka'lau, mv baac ninh mbuo jorm hnyouv zaangc. Mv gunv gorngv mbuo gopv duqv biauv dorngx ndongc haaix yaauc, se gorngv mbuo mv jorm hnyouv naaic dorngx ndongc haaix nzueic, yaac mv zoux bun mienh jorm hnyouv. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh bun mienh jorm hnyouv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic, mv baac ih hnoi mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo buangh zuqc nyei. Naaiv mv daan gorngv taux bun taux mbuo, naaiv njaaux taux yie ganh, bun yie bangc kaux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. Zeiz lorqc, mbuo ganh aqc zuqc lorz nyei. Dongh dangh dongh mbuo lorz nyei ziangh hoc mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx, daux gaux jienv, jouh Tin-Hungh zaah longx nyei, manc-manc nyei zoux. Mv baac mbuo yaac oix zuqc zoux dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei, Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong mengh nyei naaic, mbuo zuqc lorz dorngx, mbuo zuqc daux gaux, mbuo zuqc mbenc jiu-baang mienh daaih bun ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo bangc kaux meih, yie mbuo bungx hnyouv meih. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc nyei, mv gaengh buangh nyei, dongh yie mbuo zungv mv hiuv duqv nyei, bun yie mbuo nyei maengc zanc-zanc bangc meih. Yie mbuo tauv qiex diemv-diemv qiex yie mbuo maaih naaic, yie mbuo bangc meih, bun yie mbuo zieqv duqv naaic. Yie mbuo haih mingh haih daaih naaic, yie mbuo bangc kaux meih, bun yie mbuo jaan haih zoux gong, bun yie mbuo hnyouv haih zoux gong, bun yie mbuo sin zaangc nyungc-nyungc haih zoux gong, maaih yietv maaih nyeic zoux gong, bun yie mbuo zieqv duqv naaic. Yie mbuo bangc kaux meih yiem yie mbuo nyei maengc zanc-zanc. Bangc kaux meih yungz yie mbuo nyei sin, yungz yie mbuo nyei hnyouv, yungz yie mbuo lingh wuonh. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac daaih, mv daan gorngv zoux dang ziux yiem hmuangx nyei lungh ndiev. Ziouv nyei waac bun yie mbuo nyanc, bun yie mbuo hopv, gengh hnangv kuv jiex nyei, gaam jiex nyei mueiz-dorngh, kuv jiex nyei nyorx. Bun yie mbuo gengh hnangv nor daaih zanc-zanc yungz lingh wuonh nyei nyorx yungz yie mbuo. Se gorngv yie mbuo hnangv naaiv zoux, yie mbuo bangc kaux Ziouv naaic, mv gunv yie mbuo nyei maengc, mv gunv yie mbuo nyei hiaang-jeiv, mv gunv yie mbuo yiem nyei dorngx, mv gunv yie mbuo zuqc buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, yie mbuo gengh bungx dingc hnyouv Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc, yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo lorz nyungc bangc nyei, bun yie mbuo lorz yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz maiv goiv yienc, zeix lungh zeix ndau, dongh hnamv lungh ndiev mienh wuov dauh Ziouv, bun yie mbuo bangc kaux ninh, bun yie mbuo bungx hnyouv ninh. Zaangc Diex, maaih ziangh hoc yie mbuo haih bangc yie mbuo ganh, maaih ziangh hoc yie mbuo bangc mienh, maaih ziangh hoc yie mbuo bangc ga'naaiv, deix zungv naaiv yie mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac bun yie mbuo mv dungx bangc naaic, weic bun yie mbuo ziangh yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo zuqc bangc kaux Ziouv nduqc dauh hnangv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.